Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya. Kali ini di channel Rian TV ini kita mau membahas tentang kesehatan. Kesehatan apa di musim penghujan ini, apalagi kalau bukan common cold atau batuk pilek seperti itu. Di tengah sekarang maraknya ini ya isu-isu yang sirup yang mengandung etilen glikol, lagi etilen glikol banyak ditarik, itu kan bikin was-was mak-mak gitu ya. Gak cuman anak-anak, orang dewasa pun yang banyak sekali pasien-pasien yang ke klinik itu dia mengaku susah untuk mengkonsumsi obat yang bentuknya tablet kayak gitu. Nah, solusinya seperti apa ya supaya batuk pilek ini tuh segera hengkang dari tubuh saya seperti itu. Kalian nonton video ini sampai selesai ya. Jadi ini aku alhamdulillah nemu artikel bagus. Penulisnya itu Dokter Apoteker Lucy Noviani MM Magister Manajemen dan Apoteker Yovita Diane Titisari MSc Magister Science. Jadi ini artikelnya bagus. Kalau misalnya kalian yang mau lihat boleh searching aja di Google kayak gitu. Kalau ini ada di webnya IAI ya. Judulnya gini. Dalam tata laksana batuk hidung, peran apoteker, karena saya apoteker, dalam tata laksana batuk dan hidung tersumbat akibat common cold. Fokusnya di sini di obat batuk herbal dan hirup uap. Di sini saya nggak mau membahas tentang apotekernya, tapi saya lebih ke membahas ke penyakitnya dan terapi atau cara untuk menangani gejala-gejala yang dialami kayak gitu. Nah, kita harus tahu dulu nih common cold itu sendiri itu apa sih gitu. Common cold itu sebenarnya disebabkan oleh virus juga, tapi virus ini itu sebenarnya oleh tubuh sendiri itu bisa dibunuh. Tapi nama lainnya self limiting gitu. Jadi penyakit yang disebabkan oleh virus yang akut di saluran pernafasan atas biasanya ya. Terus dia melebar arah hidung, sinus, faring dan laring itu biasanya bisa sembuh dengan sendirinya, tapi memang membutuhkan waktu. Nah, waktu ketika tubuh kita ini membunuh si virus ini itu kan bikin badannya itu kan nggak nyaman ya. Yang paling umum itu kan kayak jadi kayak aku nih, aku sekarang masih common cold, masih batuk pilek. Itu jadi kayak ini, bindeng, suaranya bindeng. Itu memang gejalanya seperti itu ya. Terus kadang hidung berair, terus kadang bisa sampai badan itu linu-linu tapi bukan linu yang hebat. Kadang demam, tapi bukan demam yang panas. Kalau misalnya gejalanya, kalau bedanya common cold sama influenza. Jadi common cold nanti aku kasihin ya, tabel kayak gitu. Bedanya common cold sama influenza. Kalau common cold itu alias batuk pilek yang biasa kayak gini yang biasanya ya dikarenakan virus rhinovirus itu tuh dia bertahap gejalanya. Ada yang kayak aku tuh dari tenggorokanku gatel. Terus badanku tuh linu tapi nggak parah, terus badanku tuh anget. Nah, terus setelah aku sudah tenggorokan tuh sudah nggak gatel, terus kemudian aku ke batuk berdahak. Setelah pusingnya sama linunya sudah hilang. Terus sekarang sudah nggak batuk berdahak, tinggal ini bindingnya ini aja. Gitu sama kadang-kadang masih kayak berair, kayak masih ada pilek-pileknya itu. Itu aja, jadi kayak bertahap. Kalau common cold itu seperti itu. Tapi kalau influenza, penyakit yang disebabkan oleh si virus influenza ini itu tuh dia itu langsung semakin cepat pergerakannya itu. Jadi bedanya gejala common cold sama influenza, kalau virus influenza ini itu langsung cepat set gitu. Kalau tadi kan kalau common cold gradually gitu loh, bertahap kayak gitu. Tapi kalau yang influenza ini tuh tiba-tiba set semuanya langsung. Paling sering itu biasanya tenggorokannya langsung nyeri, badannya langsung panas tinggi kayak gitu ya. Kalau misalnya common cold tadi kan panasnya yang sedang anget-anget lah kayak gitu. Terus habis itu badannya tuh linu sekali. Itu biasanya tuh ciri-ciri influenza kayak gitu. Disertai nanti gejala tambahan mungkin ada kayak batuk atau misalnya beringus seperti itu. Itu gejala tambahnya. Tapi paling sering itu kalau namanya kena influenza, ciri-ciri paling seringnya adalah radang tenggorokannya itu langsung radang, sakit banget, pusing banget, terus badan panas banget, linu-linu. Itu berarti influenza. Nah, kalau misalnya kayak tadi yang common cold itu misalnya aku nggak mau pakai obat kayak gitu, boleh aja. Dengan cara apa? Kita tingkatkan imun kita
Dengan konsumsi apa? Vitamin, makan yang bergizi, yang lebih banyak, istirahatnya lebih banyak, itu nanti biasanya lebih cepat sembuh gitu. Walaupun memang si common cold ini umumnya itu gejala kayak bikin nyeri badan, gejala apa ya istilahnya itu, maksudnya bikin badan itu merasa nggak nyaman sekali itu 1-3 hari pertama. Selanjutnya memang masih bisa bertahan sampai 10 hari bahkan sampai 14 hari. Tapi itu biasanya ya kayak sedikit, misalnya kayak aku sekarang, aku sudah nggak lain-lainnya, aku masih bisa beraktivitas, sudah nggak pusing, tapi masih bindeng, sudah itu aja. Nanti udah nggak pilek, nanti tinggal bindeng sedikit kayak gitu aja. Jadi kayak gejalanya itu akan berkurang sedikit demi sedikit seperti itu. Nah, kalau pas serangan banget ini kan mengganggu sekali ya, nggak bisa kerja, mungkin bisa kerja tapi sangat-sangat terganggu. Nah, alternatifnya itu kita bisa pakai makanan atau apa yang sehari-hari kita konsumsi seperti itu. Seperti apa? Bawang putih itu sudah terbukti dia juga bisa jadi anti inflamasi, dia juga bisa sebagai anti bakteri kayak gitu. Konsumsi mau mentah atau misalnya mau bikin tumis-tumisan, banyakin bawang putihnya, bawang merahnya supaya badan lebih hangat karena bawang merah juga mempunyai daya karminatif seperti itu. Atau misalnya nih, aduh kalau makanan kayaknya aku nggak terlalu suka bawang putih gitu, minuman boleh, misalnya konsumsi jahe itu bagus. Di artikel ini dijelaskan, jadi di artikel ini tuh sudah bagus sekali gitu, aku senang sekali dijelaskan bahwa kalau misalnya kita konsumsi jahe, ekstrak jahe kayak gitu ya, bisa dalam bentuk yang kayak minuman atau mungkin permen yang mengandung jahe, ekstrak jahe gitu kan juga ada banyak ya kayak gitu, atau tablet yang ada ekstrak jahenya itu kan juga ada kayak gitu. Itu tuh dia tuh bekerjanya gini, dia akan menghambat perkembangan rhinovirus. Jadi di tubuh kita kan sudah ada virus nih, dengan adanya kita konsumsi jahe-jahe ini, virusnya ini tuh akan dihambat. Jadi dia nggak akan, kalau misalnya dihambat berarti nanti durasi sakit kita itu biasanya akan lebih rendah. Terus itu frekuensi gejalanya muncul, misalnya kayak batuk atau misalnya tenggorokannya nyeri, itu tuh akan lebih turun alias lebih cepat enaknya seperti itu. Terus selain jahe, yang paling sering itu adalah madu. Alhamdulillah aku ada obat madu dan alhamdulillah jadinya lebih cepat. Kalau di aku lebih cepat pakai madu kayak gitu. Madu ini di artikel ini juga dijelaskan bagus sekali, alhamdulillah aku senang sekali sama artikel ini. Madu yang alami ya, terkait mau madu yang apa gitu, mau yang rasa manis, mau yang rasa pahit, pokoknya yang madu kebanyakan itu khasiatnya itu mirip-mirip kayak gitu. Di sini dijelaskan kalau si madu ini itu ya, infeksi saluran nafas atas dia bagus kayak gitu. Mekanisme kerjanya gimana sih si madu ini? Jadi dia itu cara kerjanya, jadi madu ini itu cara kerjanya itu dengan cara mengurangi si batuk. Jadi dia akan menekan si batuk. Terus dia juga dengan seperti itu dia juga akan mengurangi durasi dari batuk. Misal setiap detik ini mungkin akan diturunkan perlahan-lahan, mungkin jadi 1 jam sekali atau bagaimana seperti itu, tergantung respon dari tubuh. Karena kan si madu ini kan juga dia meningkatkan imunitas tubuh. Terus kemudian dia dengan imun tubuh kita meningkat, jadinya seperti itu efek yang bisa terjadi. Batuknya akan lebih turun, frekuensinya, durasinya seperti itu. Dan juga dia bisa kayak bikin memperbaiki kualitas tidur kayak gitu, karena kan lebih nyaman gitu ya, seperti itu. Selain itu ada juga mint. Ini kalau misalnya yang tidak punya daun mint kayak gitu, bisa beli aja sediaan yang ada mint-mintnya seperti itu. Misalnya tablet hisap apa ya, banyak pokoknya, aku agak kurang hafal, nanti tinggal searching aja ketika ke apotek, Mbak mau minta mint permen apalagi tenggorokan misalnya seperti itu biasanya kandungannya ada mintnya. Di sini dia mint ini terbukti dia membantu meredakan gejala common cold, terutama hidung tersumbat seperti itu. Terus nggak cuman hidung tersumbat, mekanismenya ketika mint ini kan dia juga ada kandungan mentolnya. Nah, mentol ini ketika disediaan bisa juga nanti kita hirup. Nah, untuk hirup-hirup selanjutnya ya setelah ini. Selanjutnya bahan yang bisa dipakai adalah echinacea.
Echinacea atau cornflower ini banyak di Amerika Utara, tapi kalau di Indonesia sudah banyak sekali sediaannya. Sediaan yang terkenal itu adalah imbus. Imbus kan harganya mahal. Kalau misalnya aduh anakku ini dia mau aku kasih apa ya yang ada kandungannya echinacea yang lebih murah dari imbus ini tuh, aku dulu pernah waktu masih kerja di apotek ada merek namanya Huvanase. Coba deh kalian cari di, kalau ini sirup ya, sediaan sirup. Jadi kalau misalnya kok kalian masih ragu-ragu ya boleh cari yang sediaan tablet. Boleh echinacea, boleh Silantini ruri, kayak gitu tuh kandungannya bagus untuk meningkatkan sistem imun seperti itu. Silantini ruri itu mereknya apa ya? Coba deh nanti cari di apotek. Maaf ya aku lupa mereknya, udah lama nggak di apotek soalnya. Terus kalau yang echinacea ini itu dia mempunyai efek juga antiviral, selain dia bisa meningkatkan daya tahan tubuh. Pokoknya gini sistemnya, kalau penyakit yang self limiting artinya dia bisa dibunuh atau dia bisa dikurangi gejalanya atau kita bisa lebih cepat sembuh itu dengan cara apa? Meningkatkan imunitas tubuh kita. Dengan cara apa? Tadi makan, istirahatnya lebih bagus seperti itu. Terus kalau misalnya konsumsi kurang, kita perlu konsumsi suplemen dari luar. Banyak cari yang banyak mengandung vitamin C, zinc itu juga bagus. Terus kayak ini tadi echinacea, ini juga dia pendukung, jadinya meningkatkan daya tahan tubuh kita nanti yang akan membunuh sendiri itu si virus-virus sehingga gejalanya akan lebih reda seperti itu dan tubuh otomatis akan lebih sehat seperti itu. Kalau misalnya aduh aku nggak mau yang tablet-tabletan, aku maunya yang dihirup-hirup, bisa juga. Jadi ada dua metode inhalasi. Ada yang inhalasi kering, yang kadang itu suka ada merek tertentu ya, aku nggak di endorse nggak di apa. Ada fixed inhaler atau yang inhaler itu dia metode kering. Jadi kita hidup uap itu kan kering ya, nggak basah. Itu nanti dia akan melegakan hidung. Terus nanti dia juga efeknya selain meredakan hidung, efek panas dari kandungan yang ada di dalam si inhaler ini tadi, dia juga akan bisa memungkinkan untuk membunuh si rhinovirus itu yang ada menempel di dinding hidung ini, kayak gitu, seperti itu. Terus kalau mau yang uap itu juga bisa pakai yang di sini disebutkan tadi cut ya, sebelum aku bilang yang uap dikat dulu, kita ke ini dulu, oke? Setelah inhaler baru ke ini, oke? Jadi tadi aku sebutkan metode inhalasi itu ada dua ya, yang kering sama yang uap. Nah yang kering itu tadi kan seperti fixed inhaler, kita langsung hidup seperti itu. Atau misalnya yang kita balurkan di dada, nanti uapnya terhirup ke hidung, atau yang kita suka oleskan di sini, nanti terhirup di hidung, itu uapnya kering kayak gitu. Kalau yang basah di sini disebutkan, jadi nanti kita taruh di mangkok nih. Ada mangkok. Kalau misalnya nih kita harus pakai yang alat itu dong, yang ada kayak maskernya di sini dong, nggak usah, nggak apa-apa. Yang ada di rumah saja kita manfaatkan. Jadi nanti kita siapkan baskom bersih ya. Terus pokoknya ukurannya tidak lebih besar dari kepala kita, gitu. Untuk anak-anak juga bisa, asalkan tetap dalam pantauan ya. Hati-hati kalau hidupnya uapnya ke mata itu bikin pedih, hati-hati. Terus nanti didihkan airnya yang bersih, pakai air yang minum aja. Nanti suhunya setelah mendidih, tidak yang mendidih di jangkauan gitu, enggak. Setelah mendidih sekitaran 70 derajatan, itu nanti udah kita matikan, kita pakai, kita tuang ke mangkok bersih itu. Kalau misalnya yang suka punya essential oil, boleh diteteskan. Atau enggak punya, adanya minyak kayu putih, boleh diteteskan. Aku enggak punya semuanya, aku punyanya obat gosok, kita lihat. Kebetulan aku di rumah juga nggak punya itu semua, cuma punya minyak telon anakku. Aku cuma punya obat gosok ini, ya di endorse. Yang di sini yang kayak balsam lang, ini dia ada kandungannya camphor bisa dipakai juga. Terus kalau misalnya nih, aku punyanya cuman ini GPU ini juga bisa. GPU ini ada menthol sama camphor dan ada minyak eukaliptus juga bagus seperti itu. Nanti tinggal kita taruh aja, kita aduk-aduk. Ada muncul uapnya, kepala kita kasih handuk ya, kita handuk. Kalau misalnya tutup matanya ditutup pakai handuk sekalian juga monggo. Nanti tinggal kita giniin, uapnya ini kita hirup pelan-pelan seperti itu, kayak gitu. Kita hirup pelan-pelan gitu, 15 menitan seperti itu. Nanti
Kalau dilakukan rutin, satu kali mungkin dua kali 15 menit, atau misalnya aduh kalau 15 menit aku kayaknya hidungku terlalu gak enak, aku panas gitu, boleh dilakukan bertahap senyamannya kalian semua. Yang penting itu nanti dilakukan secara rutin, biasanya itu sudah membantu selain membunuh virus-virus yang ada menempel di mukosa hidung ini, karena tadi ada senyawa zat aktifnya ya, bisa mentol, bisa eukaliptus, bisa camphor kayak gitu. Terus juga dia juga bisa melegakan gitu loh. Terus nanti kayak hidup sampai sini nanti bisa melegakan. Nah itu nanti kualitas tidurnya bisa lebih baik. Ketika kualitas tidurnya lebih baik, itu akan cepat sekali membantu teman-teman semuanya lebih cepat sembuh seperti itu ya. Dan ini di peneliti bukan artikel ini dia mengumpulkan evidence based di sini dicantumkan 70% rata-rata penggunaan ketika melakukan inhalasi itu tadi uap kayak gitu, di hari kedua itu dia sudah menunjukkan penurunan 70%. Nah, cepat sekali kan gitu. Tinggal nanti sisa-sisanya mungkin ya ringan lah kayak gitu. Seperti itu ya teman-teman, sharing informasi dari saya, sharing terkait kesehatan. Kali ini kita bahas common cold, semoga bermanfaat. Sehat selalu semuanya. Terima kasih sudah nonton video ini dari awal sampai akhir. Jangan lupa like, tolong komen kalian mau video apa lagi, dan improve apa lagi sih supaya channel ini lebih berkembang. Subscribe dan tolong share ya ke teman-teman lainnya supaya tahu informasi ini dan bisa lebih bermanfaat lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat selalu.